To miyani patima jagao chwng khna phaikha phainai je bujak mani. Mo bo hai khe bujakha, puilani simi swbai swbai sakha. Puila wngkha gothona hai khe ang gari bisingo gas gari nai phainai. Stand o ayang side phainai ang gari berakha, hwnkhe yang gothona phainai aro bathakha, hwnkhe bathagwi naimani pore, er pore police rok kisa officer rwkha, hwnkhe er pore bazarni wansa rok phainai rod bai, Sprite bottle rok bai khitarma nukha, hwnkhe nukha phano ang side khe katina thangmase bazarni wansa sinijakno wansa. Tok bahan phalo, ai bazar kwcham kwcham. Hwnkhe ano oro yakung o jaga o rod bai ri rikha. O jaga o rod bai rikha, hwnkhe ano bokhorok hai buna naiphika. Hwnkhe ang yak bai hakhe oro yasai narwgwi nai, omo de ani yak yasi phatikha hwnkhe o jaga o kisa ang bujakha. Bujakha tei oro butuma. Hwnkhe ang bini rod kwlaikha, rod kwlaikha hwnkhe borok ano tei bunani bagwi phaikha. Phai hwnkhe ang ah jaga khairi hwnkhe ano borok jaga se bwthar khibwi. Emni je nwng bujakmani koita somoi rogo bujakha? Ito 11ta, 11:30 gothona. Nwng khe tamni bagwi oro phaimani? Ang khe nok pasini para phasing phaimani Boiramrani. Hwnkhe bisio gari thok nai phainai, oro kisa bathagwi naikha. Oro je gothona miya chini borokno gari o Bishalgarhni wansa rok kisa sak tas khlai hwnwi khnainai gari kasumani ulo khe ang kisa naina hwnwi bathakha. Bathakmani pore o wansa rok bazarni wansa no sini o, sini wngya. Tok bahan bo phalo. Ba logi o borok bazarni o auto mechanic Sumanya song tongo, bong abo bo. Botolo khitama ang nugo bong no. Ani mokol bai. Emni nono buphuru, khorok bwswk nono? Borok guru bongni 12 jona moto tongo. Nono sini bai. Baksa sino, baksa sini, je sinimani abo ang sakha ta. Tabuk bazar kwchamo tok bahan phalo, ai bazar kwcham. A bazar set bai nangjak dukan, aroni kuchuk kotor khai tongo. Tako ang bung maya. Tako bini babu songno khe chwng ari kisa sinijak. Khe tini o PS o phaimani karon? O PS o phaimani karon hwnkhe ang je injure wngmani, abono ang protibad naio, bongno taratari arrest khainani bagwi sasongno ang court request khaio, aboni bagwi ang oro thana o kisa FIR khaimani. Doctor naijakmani FIR khaina hwnwi doctor naijak. Injection rok mana. Injection rok mana. Khe nini kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe ang Boiramura o, Bastali area. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Sumit Debbarma. Nini baba ni bumung? Kartik Debbarma. Mani, abo bo hai khe bujakha hai khe ba nwng a bujak phuru bom tamni sabo bai bujakha, o sini omo hai rok no kisa sini. Jephuru bujak aborok ang kebo no siniya, ani para area, hachal ni. Hwnkhe jephuru borok bukha, borok ano phainai rok busi rwkha, o jaga o. Tei kaini phuru phulijak, bokhorok phuru phatijak, erpore yasi phatikha, erpore ibo, aborok khe haikhe ano thok kha, borok. Bo pura ang lengwi thangkha, ang teisa kono siliya ta. Emni khe nwng biyang ni phaimani? Ang GB hospital ni phaimani, ang adoni obo sombaro thamani, sombaro thujakya, hopung, tang gini kha ang, gini kha ta. Duijon borok no ta, okay. Omo hai, je jephuru nono bua, aphuru koijon rok tong? Borok minimum soi sat jon tongo ta, aphuru. Soi sat jon. Hingke nono tamo tamo bai bu? Borok yak bai se, borok tei kono abo amo phuru borok yago, tei yak se. Nwng aphuru bo jaga? Aphuru ang irun theke himwi thangkha, thangmani pore baba, o je Sonamura sumuni, o jaga khe borok ani gati saka ta. Hingke tabuk nwng tamni bagwi tini Bisramganj PS o thangmani? Tei PS o thangmani karon wngkha ang borokni o je oboni no FIR khaikha, jahate borok taratari abo arrest wngthung ba alongo marang ma hapthung. Je gothona wngmani, omorok khe nwng phaiphuru obo da khna? Ang khnaya. Yang gothona choli tongo, hai wngwi tongo, omorok khnaya. O khna phaikha, so Bishalgarh o phaikha. Abo gari kasu kasu no. Ta thangka di hwnwi. Bo ta thangka di phuru no phaikha. Aborok khe mane borok lai riya police rok. Borok lai riya hoka. Salai ya. No salai sini already gari phai tongkha para kiching ni. Borok dukhu man kha mani. Bokhorok, bokhorok, bokhorok. Emni buphuru yak bai simi na buno na lakha, yak bai simi na. Nini ang kharma pore phano. Kharkini yok liya. Aphuru nini logi koijon rok tong? Norok kami. Oke. Ano pasra naikha, ano tikra naikha, kharma liya. Again bo naikha, bo khari ma thangkha. Emni nini kami hinkhe? Kami hinkhe Tholaibari. Tholaibari. Hinkhe nini bumung khe? Bishnu Tripura. Nini baba bumung? Ananto Mohan Tripura. Bwswk omor wngkha nwng? 31. Tamo khlai tai tong? Ang khlai bolte ani kaisa dukan tongo, online ni. Abono khlai tai tongo. Lekha.